Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamidan wa musalliyan wa ba'd. Tiyamika Allahu subhanahu wa ta'ala ndikumfunira zabwino Mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallama, akubanja kwake, maswahaba komanso onse amene akusatira sunna zake kufikira tsiku la Qiyama. Timpemphe Allahu tabaraka wa ta'ala akati kumanise naye Mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Olemekezeka mwa Allahu subhanahu wa ta'ala, tikupitilira kukumbusana nkhani yokhuzana ndi dziko lapansi, kunena kuti dziko lapansi ndi dziko lonyenga, dziko lapansi ndi dziko limene limangofuna kukupusisa. Allahu subhanahu wa ta'ala watika mu dziko lapansi cholinga choti timpembeze. Tikampembeza Allahu tabaraka wa ta'ala, malipiro ake ndi janna; kwa amene anganyoze, malipiro ake ndi jahannama tsiku la Qiyama. Mtumiki wathu Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallama adayankhula mu hadith imene adayilandira ndi Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu. Iye adanena kuti Mtumiki Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallama qal: "Ad-dunya hulwatun, ad-dunya hulwatun khadratun." Dziko lapansi ndi lokoma lobiriwira, dziko lapansi ndi lokoma lobiriwira. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, ndiponso Allahu tabaraka wa taala wakupangani anthu ino kukhala ngati ayang'aniri a dziko lapansi amene muzikhala mukuyang'anira akuti akukhala umoyo wawo bwanji, akuvutika, inu ndikuthamanga kukathandiza amenewo, pakuti pagwa mavuto, munapangapo chani ngati muyang'aniri amene mumayang'anira zochitika za dziko lapansi? Allah wakupangani kukhala anthu amene muziyang'anira dziko lapansi, kulisamalira, kuonesesa kuti anthu sakuphana, kuonesesa kuti anthu sakuthirana poison, kuonesesa kuti anthu sakumenyana, kuonesesa kuti anthu akukondana. Udindo wanu umenewu ndi udindo wa wina aliyense kuonesesa kuti mu community muli mtendere. Ndi udindo wa wina aliyense kuonesesa kuti aliyense akumpembeza Allahu tabaraka wa taala mwaufulu komanso mwa mtendere. Inna Allaha mustakhlifukum fiha, Allah wakuyikani kukhala woyang'anira dziko lapansi. Fattaku dunia, ndiye Mtumiki sallallahu alayhi wasallama ananena kuti muliwope dziko lapansi, wattaku nisaa, komanso muwaope azimayi. Fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisa, chifukwa mayesero oyambirira ana a Israeli, Aisraeli mayeso awo oyambirira amene Allah anawapasa anali azimayi. Zimayi amatha kubweretsa chisokonezo pakati pa anthu. Mzimayi ngati sakumuopa Mulungu subhanahu wa ta'ala, mzimayi ngati siwoopa Allah, sapembeza Allahu tabaraka wa ta'ala, amatha kubweretsa mafitina, amatha kubweretsa zinthu zimene ndi zoyipa pamaso pa Mulungu subhanahu wa ta'ala pakati pa anthu. Koma zimene ife tikukambirana sizokhuzana ndi azimayi ayi, tikukambirana nkhani yokhuzana ndi dziko lapansi, kunena kuti Allahu tabaraka wa ta'ala watiyika mu dziko lapansi. Kodi mu dziko lapansimo Allahu subhanahu wa ta'ala watiyika kuti basi tizakhala pa dziko lapansi? Akufunsa Mulungu subhanahu wa ta'ala mu Quran: "Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un?" Kodi mukuganiza kunena kuti ifeyo khalaqnakum abathan, tinakulengani opanda chifukwa china chilichonse, opanda cholinga china chilichonse? Afahasibtum, kodi niyo mukumaganiza annama khalaqnakum abathan, kuti ifeyo takulengani popanda cholinga china chilichonse, wa annakum ilaina la turja'un, komanso kuti inuyo kwa ife simuzabwerera tsiku la Kiyama, kapena mukamwalira kwa ife simubwerera, malo anu oti muzikhala, muzinjoya, muzisangalala ndi duniya basi? Funso limene la Allahu tabaraka wa taala limene yankho lake, olemekezeka mwa Allahu subhanahu wa taala, ndilonena kuti mabanja amene tikukhala lero lino ndi temporary, koma tikamuopa Allahu subhanahu wa taala m'mabanjamo akapitilira amene tsiku la Kiyama ku janna. Mafamili amene tili nawo ndi temporary pa dziko lapansi. Mamuna akamwalira kapena mkazi akamwalira, banja limakhala kuti latha. Koma ngati awiriwa amamuopa Allahu tabaraka wa taala, ndiye umoyo umene uli mkuzawo banjalo likapitirira. Mtundu wanu umene muli nawo wachumawo, ngati mungamuope Allahu subhanahu wa taala, kulimbikisana zomuopa Mulungu tabaraka wa taala, wallahi mtundu umene tsiku la Kiyama Allahu subhanahu wa taala akawupitiriza mpaka na tsiku la Kiyama, Allahu subhanahu wa taala akawupitiriza. Kuli anthu ena amaganiza kunena kuti umoyo ndi dziko lapansi basi, tikamwalira kulibenso moyo wina umene ukubwera, tidyereletu. Allahu subhanahu wa taala wafunsa funso limene talibwereza kunena kuti afahasibtum annama khalaqnakum abathan, kodi mukuganiza kuti Allahu subhanahu wa taala wakulengani popanda cholinga, wa annakum ilaina la turjauna, komanso kuti inuyo kwa Allah simuzabwerera, kwa Allahu subhanahu wa taala simuzamwalira ndi kubwerera kwa Allahu tabaraka wa taala. Ndiye daily timaona, timalandira ma message kunena kuti akuti amwalira, abwerera kwa Allahu tabaraka wa taala amenewo, akuti alisiya dziko, amwalira amene wabwerera pamaso pa Mulungu subhanahu wa taala. Tsiku limene likubwera si uthenga wawonso ayi, ndi uthenga wa inu ndine. Tsiku lina lake Maimuna ibn Mahran rahimahullahu subhanahu wa taala anali ndi mwana wake, anapita kwa Imam Al-Hasan al-Basri radhiyallahu ta'ala anhu kumuuza kuti o mwana wanga, Imam Hasan al-Basri ndi imamu wankulu kwambiri, munthu wa maphunziro kwambiri, wakhalira mpando wa aneneri Imam Hasan al-Basri, tabwera mwana wanga tikamfunse Imam Hasan al-Basri radhiyallahu ta'ala anhu akatipase ulaliki. Ndi atapita kumene kuja Maimuna ibn Mahran rahimahullahu subhanahu wa ta'ala anamuuza Imam Hasan al-Basri kuti iwe Imam Hasan al-Basri, tandilangize ine pamaso pa Allahu tabaraka wa ta'ala, tandikumbuse ine za ukulu wa Allahu tabaraka wa taala. Imam Hasan al-Basri radhiyallahu ta'ala anhu adawerenga aya ya Mulungu subhanahu wa ta'ala kunena kuti afaraaita in matta'nahum sinina thumma ja'ahum ma kanu yu'aduna ma aghna anhum ma kanu yumatta'una. Kodi mukuona bwanji Allahu subhanahu wa ta'ala akufusa afaraaita, ukuona bwanji iwe Mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, in matta'nahum sinina, ngati tingawapase chuma mamiliyoni, umoyo wabwino zaka zambirimbiri, kuyambira kubadwa mpaka kumwalira munthu sakuuziwa umphawi, thumma ja'ahum ma kanu yu'aduna, kenako imfa ndikubwera ali mkati mwa kudyerera mamiliyoni, kenako imfa ndikubwera, ma aghna anhum ma kanu yumatta'una, ndi phindu lanji limene apeza ndi chuma chimene tinawapasa. Pambuyo poyenda kuti munthu wakhala umoyo wake munthu wolemera, analibe mavuto pa dziko lapansi, chilichonse chimene amachifuna anali nacho, Allah anampasa chilichonse, imfa yabwera, zonse wazisiya, ndi phindu lanji limene wapindula nacho chuma chake. Pamenepo Imam Hasan al-Basri anakomoka, wantchito wake ataona anabwera ndikuzamuuza Maimun ibn Mahran ndi mwana wake kuna kuti tulukani, bwanji mukumvutisa munthu achikulire. Pamene mwana wake ananena kuti bambo wanga inu ndimuona ngati Imam Hasan al-Basri atiuza china chake chachikulu kwambiri. Bambo anakwiya ndikummenya mbama mwana wake ndikunena kuti ya bunayya laqad qala kalmatan law aqaltaha, mwana wanga iwe Imam Hasan al-Basri wayankhula mawu, ukanakhala kuti waaganizira mmutu mwako akanasegula makomo ambiri azabwino mu moyo wako. Timpempha Allahu subhanahu wa ta'ala atiyike mugulu anthu amene ali ndi chuma komanso akugwiritsira ntchito mu njira ya Allah. Amin bijahi nabil amin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.